naini domi naini perdaun ba imhu tu hamalu do bensire ne bene bede hamu tu fale ho hau amu venansu da coste perere programma li amaxoin ho zesuita sera lettura evangelio domingo do oinien domingo ba dalla ronulo de singha tempo comunien foti husi e san mateus hak tuira nesane e tempo ne ba pedro hak besi ba jesus o de dehan hau maung e alen sala dalla waina soru haukari hause perduania dalla hira toda la hito Jesus satan bania haula dihan toda la hito ma ve hito nulu dalla hito tane maro magnereno ane san diurai de neve hakara katene ni tusan to nia atansira wan hira ni ha hu si si tusan si lori ema ida neve ia tusan osan rihum sanolo tania la ihe buat ida atuselo ni nain haruka fan tihania hamutu ho ni fen o ansira ho ni sa santoma atu hodi belselu tusane atane haknia monubani ain hodi dehan nai harai loron ruma mai hau hausi selu hotu nai hanuin atane fo fali perdua hodi perdua tu santoma molok sai atane hetan ni maluk ida neve ia tusan osan atus ida bania kartia hahu hatata nia dehan selo one tusan malok ni haknia hodi husu bania harai kloro rumah mai hau hause selo hoto mai be nia lahatan lori bahatama nia ia kadeya hodi sisi to selo tusan toma tan buat hirakne emane nia maluk selo laran susar tepebes bahak tuir banai buat hoto nebe sirahare naine haruka bolu nia hodi dihan antan at hau perdua one tusan hotu tan o husu mai hau o mos da bele hanuin one malu kane san hau hanuin o nai holaran hirus sarang nia badadur nain sira to nia selu tusan toma ne mos hau aman ia lalehan se halo ba imi wahire imi ida ida la perdua nia mau aling no holaran hotu pawal no besira lia maksoi Maruk sira. Perdão, misericórdia, compaixão. Saia nessa jargon, saia nessa palavra-chave e aí tem memórias catolicismo. Né? Catolicismo né? Existe, estamos ali falando perdão. Né? Evangelho hoje, falando que fala uma ita, entrevista para o Padre Francisco Nia, né? É uma tal tipo de livro, ida, com o título O Nome de Deus é Misericórdia. Maro magninaran, mag misericordia. Misericordia kata ema nebe maka diha o lingua latin, ka lingua seluk nebe maka hariko na palavra misericordia kata hau la hamutuk, hau halu viajin hamutuk, hau kaminya hamutuk ko ema nebe maka hau akompanya ka ema nebe mori samutuk ko hau. Li liu senebe mahalo salah soruha. Li fuan kompaixaun kata hau hatene terus, no terus a mundo é mesmo a terus. Malo que seja evangelho do oin forte tepebes. O insame ita ne moris, ita vele compaixão ba malo. Katak ita, laha mutu. Laha mutu se nebem halo sala soro ita. Tambi ita rasi mo sala na ihera. Terus a mutu se nebem maka halo ita terus. Tambi ita mos terus nai, ita mos talabarak halo emaselo terus. O ita vele dihan ita halo a tira mos halo nebem ramak terus. Ita se contextualiza. Evangelho de hoje, se nem maró magre, se me perdoa ita, se me perdoa ita. Ita mos buka graça ita, né? Uso graça ita, né? Ato ita capacidade, habilidade, ato perdoa. E mano bem, mas halo salah asur ita. Hane se ita reza bebe ki oração amiaman. Malo se perdoa nela fácil. Perdoa nela fácil. Mas bom, hira ita perdoa, ita ne passo doan. Bom, hira ita perdoa duni, ho fuam, ho lara, ita é novo horizonte, quando agora morres. Jesus la dihan atu perdua dal hitu de. Jesus la dihan hitu nulu dal hitu. Kata lai harohan. E ita ema timori pesida atu perdua. Ma bita la barak mos ita experiences umana niak ema balu abuza falita di perdaun. Na ita demos problema selu kita. Na, por exemplo, feng ida atu perdua ni lain na mema selinko dor. Nia perdua ni lain, ne? Ma bita ni lain atu me uza falinia, nesan deit fale Ema ne bema kada he dig didari, antau perdaun de bene fe fo baniana la seriamente aceitado o implementada. Tamba nia abusa na fatin perdaun.
Nabi ita tem usa ituan logika. Nem Roma ku usu ita zusa usa tu perdua. Ita fu perdua. Ita fu perdau ba ema. Ma bisira na ema o ita sema mesti mun perdau. Tem usa perdau ne mos khomatan grasanya, khomatan fiarnya. Ita label abuza di baish perdau na ema kita simus na Nabi Roma. Ita label sai atan ba ita nela laok ahat sira. Ita rebele destroy confianza na bema maroma forma ita o destroy confianza na bema ita ne mau alen ser forma ita sen ita tutu aceita perdão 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 mai be ita mususu ba ita vet ne an kata perdão na bema ita fo tenge fo fo fuan fo lara fo hanu intoma kata ita hire ita fo perdua ita mos hetan perdão no ita mos hetan salvação mau alen sera la fase ita usu graça ata imu no hao e a capacidade de fazer perdão, lhe fazer perdão, mas será mesmo difícil uma ida de fazer perdão. Cristo hoje ainda não tem Cristo bolo uma ida, atenção uma ida. Cada bloco que tenho foi um bom ba, a te perdoar. Então se vai ter minha an, domingo de hoje, se é dito mas ainda não morres, que ainda será que fazer perdão. Cara ainda fazer perdão espiritualmente te ama, mas vê, ainda será que fazer perdão no lógico. E se não bem mas precisa de perdão, tem que fazer perdão. Ao desejo bem me um domingo de boa reconciliação. Seja louvado nosso Senhor Jesus Cristo.